Ya, dan juga Putri, semoga hidup berbahagia selalu dunia akhirat tentunya. Dan juga bersama kami di sini Flamboyan Musik mungkin akan menghibur sampai nanti malam. Dan tidak lupa pelaminan yang apik ini oleh tiga putri pimpinan dari Haji Ramli. Satu persembahan dulu dari Via, Ampunkan Denai. Ampunkan Denai, Denailah lare di laut cinta. Dado tak buat tangannya udah uni bapak ibu sadonya. Tua, nya kalau kan buat tangan semangatnya, tapu isi lainnya dawang. Terima kasih, alhamdulillah. Sama sodena dalam kandungan jodoh nan Allah yo ditentukan, antah kok buruk antah kok elok, surat tantangan nan mau bawakan, antah kok buruk antah kok elok nan mau bawakan. Basimpuah denai ayah jomu ampunkan denai, langkah rasaki jodoh jo mati sia kadape nan menentukan. Lare yo lare denai bacinta kok buruak juo yo nanta suwo lah nasib denai yo dilahirkan untuk sansaro dalam cinta, lah nasib denai yo dilahirkan untuk sansaro dalam cinta. Terima kasih dawang, mudah-mudahan bekodo tambah amin. Mudah-mudahan tambah murah rasaki dawang. Basimpuah denai ayah jo bunda, jika masalah ampunkan denai, langkah rasaki jodoh jo mati sia kadape nan menentukan, sia kadape nan menentukan. Iya, satu tembang tak berlalu ya. Terima kasih.